Nelidet kalilo, kadokave Karbi arat do-an, Karbi Anglong kedo Karbi akhei atum an sitame nangliphan ke ning nangkachingsam, ning nangkachethe, aning nangliphansi kadokave ta nangchelang pronglo nangli rat aso ke. Labangso nangliphan aning nangkangsam, aning nangkachethe, lakh lakh, suri suri, crore crore amonit angbong pen neli ta inut abangphilo. Neli kai along pen ning kachethenei, ning kachingsamnei, ning kehangnei abangphu ke nangli henlo kahai Doctor Tuliram Ronghang. Neli bihek pen ta mo neli ta thedinglo pulo tangte, neliphan ta arnam lapuson akopai nangpi pulo tangte, neli ta Karbi akhei aphan lapusonsi klemponji, nangli sonthotsi neli ta klemponji, damponji. Lapu-an Karbi akhei aphan kachinghon ponthek, alangli kacherap ponthek, kachelang ponthek, pini kepachingthur asai keklem thek apot ning ingsampik chorokpik anlo lapen nangli ansose klemthulang damthulang pu. Sitame pini arni nangli lason kalidetlo. Pini ning dukpik kroi tungte pin neli. Athe ko-anlo ne ning nangkachingsam, ning nangkachethe, nangliphan neli ning kethe, neli ning kachingsam kroi seng tungte pen pini chobai ma, neli mang ma, neli bang kereng ma pu-an. Sitame pini nangli ke khei aphan kachinghon kalisi, bang akhei aphansi inghonrong, Bihari aphansi inghonrong. Nangli khei aphan chibikoksi bang akhei aphansi inghonrong. Haladak aron re pen PGR VGR along bang longle nangcherai pidet atum aphan ke nangli thangta bupisi ili Karbi khei hijan aphan, nangli rat aso aphansi nangli haladak photo ke-er kachikup atum aphan, aphu ke-er kachikup atum aphan pini nanglopak nangtoipaksi Karbi kachesong abangphu bangphi atum aphan kepatheng, kepachok, kepatur, kepadong, kepasak, avi aphik pajang sensan ko-an hone aduk kedo. Neli kroi un-e pen chobai ma lake pu. Nangli ning kithi haladak, nangli ning kithi, nangli ning chiteng seset, nangli chingsek seset, nangli si ano ne, neli kroi tungte pen sitame pini ke ahoksi chemandetlo nangli. Neli kali Karbi akhei do-an, nelidet kalilo. Nangli rat aso do-an ke lasonsi kemathalo, neli ta kemathalo. Neli un-edetlo puvoiphit sita neli mo, neli sopo, neli sopi atum aphan sitame lapusonsi chethanponji pusi kaiketa nening do. Kadokave abangphu bangphi atum ta ning do lason. Anuttin abangphu, anuttin abangphi atum sitame lapuson mathapo, lapusonsi chethanpo, osomar atum aphan, non ove kimi atum aphan. Mo thelo dinglo pulo tangte officer nangmanlo, arleng kethe nangmanlo pulote, kehai Doctor Tuliram Ronghang ason le klemnon damnoi. Khei aphan chinghon nangji, epi longri chinghon nangji, longle phelang chinghon nangji, cheraikom nangji pusi thanponpo anuttin aphan sita. Sita nangli ke arjan keme le nangpaklang kalidetlo. Non ove kimi atum aphan, ilitum future ni. Non nangli CM kedo tik, nangli keklemkang asonsi nangcharlidun-etpo mo ove kimi atum sita mo. Kaprek ove kimi ta CM nangmanlo pulo tangte, akehai Doctor Tuliram Ronghang keklemkang ahut ta lason ke ining thihak hak nangpo, ining cheteng thupthup nangpo, chokche adim lote chingsek lak lak nangpo, tur thupthup sak thupthup nangpo, police army toipak nangpo. Khei hijan pule pilo kelang ding nangpo, khei hijan aphan ongdong rop rop nangpo, tur aphu ami akesak kedong karkan nangpo. Bang akhei aphan lo pote kanghon. Donoi anma, dothek an donoi. Klem choklemnoi, damnoi, chonoi, lapusi purong. Ko-an ma donoi, thangta matha nangnelo, nangtum aphan nangkeplungji amonit aphan ante ne dolo pusi nangli chechak rong. Chechakche pusonte nangli klempo ke. Penap klempo, penapdik klempo, penapdik isi klempo, mo nangklang klempo, mo ning aning kreng klempo, mo ning abarla klempo. Lapu ke pupelo ke athe. Nangli alongsi power dolo, jakong dolo, horang dolo, nangli nangning hang pulo tangte pini ta klem unlo, penap ta klem unlo. Keklem kangtungte apotsi nangli chini pame, athe nangli inut kethek ser kereset amonit. Puna chak kechok si nangli sili CM anghoi ta kangni longlo. Nangli chini pame, arnisi le joklo pati ni pharo ta kejokpo alamthe chini. Kachingkrin arleng chok longle pu chini. Nangliphan lakh lakh suri suri amonit nangliphan ning nangkachingsam atum aphan ke nangli matha thelo ma? Nangli chinghon helo ma nangli rat aso aphan? Non pini lapu-an aduk kanghoi. Pini ilongle iphelang abang akhei atum aron re pen nangcherai pi-et atum aphan lapusi pado khangjangpo ma? Ladak jongsi padolo pulo tangte non future mate ephrang kevangjilang atum aphan ke nangphererelo bang akhei ke, Karbi Anglong ke CM si tovar nangketho tangdetlo ke. Jokle dodam sitame thang alam avelo athe. Kaprek atum nangkeplungji puke, halatum aphan ke CM amatsi nangchak thip puke, nangdai thip puke. Rat aso nangli khei atum nangliphan nangcholang prong, nangliphan aning nangkachethe atum aphan, pini amek nangkelokri atum aphan nangli mathathelo ma ke hai? Nangli nangmathathelo ma, nangchinghon he nangchijinsoselo ma pini haladak ko-an lone amek arvak arhuhu hadak avi aphi ta. Ko-an lone amethang jongjong ale aphan le haladak kachesong kalilo. Ilitum Karbi Anglong elongle ephelang cheraikom nangji, ladak bang akhei aninghang aling pini thurphut vangjui, ladak aninghang aling nangpadolong nangne, lapu ke angrop chelonglokpo. Kaprek mo ove kimi atum aphan kanahok the tanji. Lasi lason ke padolong nangne, non pen chesong nangji, plung nangji pu ajoine si haladak kachesong keklem kedam. Halatum aphan si ako nangli abang ke akeheno kelong thulang. Khei aphan kachesong, methang longri longpat aphan kachesong atum aphan si nangli si keklem nangji asai lo, nangli le klemdet asonsi lapuson ke nangchesongsi lo haladak ke. Nangli si keklem nangji abang lo, nangli alongsi lahai arpu ke dolo. Seta nangli pini cheklemkledet nangli kam. Lasi nangli cheklempo chedampo, lahai asai nangli, lahai asai amo cheklempo, lasi puthot nangli rat aso aphan nangli chinghon ponthupo, aphrang ateng aphrang amo chelang ponthupo, nangli lamchak nangli chepaplengpo pusi nangliphan ning thelo lapen choningri pik anlo nelitum Karbi Anglong nangliphan, nangli rat nangli so nangli khei atum nangliphan nangcholang prong, nangliphan nangchokha prong arat atum aphan nangli chematha ponpo lapen nangli chinghon ponthupo, chelang ponthupo, kai ateng kai amang pusi nangliphan choningri padi krimlo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang.